Jau laengku dohot itongku. Marhite-hite parpatopang. Sitaonon on di berengku na dua on. Siala ni tangkok ma angka na uli, tangkok ma angka na denggan. Di jolo ni on. Sangkap ma angka borat ni daging na so denggan. Sian tonga-tonga ni keluargamu na manangkonmu. Sai anggiat ma Tuhanta na patiurhon angka tipas ni roha. Jala sai dos rohamuna di joloan on. Songon i ma na boi hudok hata sian hami hulahula nami, hulahulamuna, di siala ni na masa parsitaonon na ro di berengku na dua. Jadi dos ma rohamu di joloan on. Songon i ma nang i ho, Oma Sintia. Sintia. Jadi tung songon i pe na ro sial ni daging di hamu na dua. Ro hami mangarek hamu, paupahon na uli na denggan. Masuk di laengku hami. Na ro ma sial ni daging tu joloan on. Ya? Tulang. Tulang. Ya? Sama Sintia. Tetap syukuri Tuhan i hamu da. Hata umpur i tol do. Ih, Tuhan. Amang, tahe na mon. Ih. Megan, Megan. Jadi, marhite-hite habatahon, habatahonta, di pasu-pasu ni Tuhan i. Ima dison, dengke tio, dengke saut, dohot indahan na las. Saut ma angka na uli na denggan. Las ma silas ni roha tu joloan on tu hamuna, tarlumobi ma tu berengku si Hokma dohot si Sintia. Asa dipargogoi Tuhan ma antong bobat na ibaen ni angka parubat. Asa insana, tu hatopna, sehat daging dohot pamatangmuna. Marhite-hite di partangkok ni ari on, manumpak ma antong Debata di dengke saut, dengke tio on, saut ma angka na uli na denggan. Salpu ma na roa, sai dao ma sian daging dohot pamatangmuna tu joloan on, sisongon on muse. Tarlumobi ma di ho berengku si Hokma dohot si Sintia. Nang songon i nang di tonga-tonga ni keluargamuna. Ima Silalahi, Hokma. Jadi, hata dengke saut on, dohonon ma, dok ni dua. Dangka ni hariara ma antong tanggo ni paihut-ihuton. Sai tu joloan on. Sitongka ma antong di berengku panahit-nahiton. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat ibaen hami dengke tio dengke sahat on. Sai sahat ma tu panggabean jala parhorasan. Ima tutu. Jadi, jadi ima di berengku da. On, parhitean do on sian hami tulangmuna. Sian tulangmuna. Anggo hami mangido tu Tuhan, Debata do na pasauthon jala na mangulusi badan dohot tondimu. Songon on pe, Ulos on, ulos panggomgom sian tulangmuna. Hot ma, Dok Sintia. Manumpak ma sahalani Ompung, dao ma sian daging partonggoanmu sian. Horas ma hamu, molo tung dipangihuthon damang nang daompung pe hamuna, manghorasi ma. Boto dope hamuna. Jadi, sai mangirikhon na uli ma on, mangirikhon na horas tu joloan on. Nggak apa-apa itu. Ya, karena terharu dia itu, Kak. Pir ma pongki, sai pir ma tondi, berekkon sirujung nang angka pangomoan. Panas ini, mau minum es kau semua. Nggak tahu dari mana uang kalian. Baru jadi yang tunggu ini. Horas, horas, horas. Nak di mulut kau. Ih, keras kau. Bereng sugane deh. Sugane na. Otik pe da ni. Sintia aja, Pung. Sintia aja, Pung. Sulak ho ma tu pamangan. Sulak ho. Nah, nah, makan dulu, nah, makan. Bam, bam, bam. Iya. Makan, Bre, makan. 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 Kau juga, kau juga. Kamu tes, tes. Masih apa? Ambil ini, Mak Indah. Video, video. Makan, makan, Bre, makan. Makan, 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 Uma. Makan. Minum, minum, minum. Makan. Minum, minum, minum. Itu mati sini, kau sini, bodoh, semua. Punya dulu. Minum, minum, minum. Iya. Pelan begini tuh. Ini cuci tangan, cuci tangan. Makan, Bre, makan, makan. Kipas ini. Suara kipas, Mas. Kamu do pangupahon, tekan. Ipe, tutu, di hamu, di hamu, di salpu. Di salpu. Masih ya, bunda dua, gonggong tondi nami, mau mulak ma tondi tu jabu. Jadi, oma tutu, sian di daging upa-upamuna, boru, sai bolong ma sude. Angka sian dagingta sian keluarganta, ro ma angka na denggan tu joloan on da borungku da. Molo tung pe adong angka sude, angka sahala na naeng ni ho borungku, marpangidoan hami tu hamu sude. Na marhaha borungku, manghorasi ma angka sahalamuna sudena. Ndang na hami alana, ndang iboto borungku dope manang na songon dia. Angka na hurang lobi pe marpanganju ma hamu. Sai sehat ma borungku tu joloan ni ari on. Dao ma angka arsak ni roha dohot sian di daging, sai ro ma tu joloan on angka na denggan las ni roha tu keluarganta. Itu ma. Laku kamu hati-hati, Nek. Ambil makan. Auk karo i gok kamu na tol.